Аэропорт Дзӕуджыхъӕуы фӕфылдӕр кодта бӕлццӕтты нымӕц. Ацы аз июлы аэропорты лӕггӕдтӕй спайда кодтой 502 569 бӕлццоны. Уый 2019 азимӕ абаргӕйӕ у 2% фылдӕр. 31 июлы та аэропорты лӕггӕдтӕй спайда кодтой 2167 адӕймаджы. Рейсыты та скодтой 80 хатты. Фылдӕр рейсытӕ акодта авиакомпани «Победа». Йӕ фӕрцы абалц кодтой 6935 адӕймаджы. Уый фаронимӕ абаргӕйӕ у 26% фылдӕр. Адӕм фылдӕр райдыдтой тӕхын Санкт-Петербургмӕ. Ивгъуыд мӕйы уыцырдӕм сарӕзтой 210 рейсы. Ӕдӕппӕтӕй та ацы аз январӕй июльмӕ Цӕгат Ирыстоны 235 614 цӕрӕджы спайда кодтой аэропорт Дзӕуджыхъӕуы лӕггӕдтӕй. Пандемийы аххосӕй фӕткӕй систой бирӕ ӕппӕтадӕмон рейсытӕ. Уӕ зӕрдыл нӕрлӕууын кӕндзыстӕм. Ӕрвылбон Дзӕуджыхъӕуӕй ис абалц кӕнын Мӕскуымӕ ӕмӕ Санкт-Петербургмӕ. 12 августӕй фӕстӕмӕ та фӕфылдӕр кӕндзысты Сочимӕ рейсыты нымӕц.